Phiya bukumui tai buprangjwk je lahar patiwi langma arimani postmortem ni yagulo tini haino hai borokni nukhungo borokni mangkwthwi yapharwi rwjakha. Yagulo takhuk Rotish Debbarmani paithak nairwmung nairwgwi kha borom gwnang MDC Robindra Debbarma. Bureau Report, Kwtal Yapri. Phungo khe school o bwsajwkno 11, 11:30 o naharwi, oro 12ta bo nokni thangkha ta. Thangkha hwnkhe bugrano naina thangma hwnkhe sawangya. Hwnkhe bwsajwk sini, "Baba, nwng boro thana?" Hwnkhe, "Bazaro thana." Hwnkhe, "Ani bagwi muitu tubudi," hinwi sai rohorkha. "Baba, tuwano," hwnkhe, "Ang pairiwano." Hwnkhe 4ta o hwnkhe no ang tukui wngkha mwkhang sui dukano thana ta bata khe tisainani hinwi. Hwnkhe no iko yong bwrwi ani bahamjwk sapaikha ta o tolani. O yong, hwnkhe song rok twi song bike accident wngkha po. Hwnkhe borok o hwnkhe chai rwkha o. Hwnkhe a bike usomani twlai phai ang bo kebono sai manliya. A bike usomani twlai rok hwnkhe bati solo amare khe o age dao. Jadi ko o chai rwkha ya. Hwnkhe borok chai rwkha siniya. Ang phunukha nainai borok ano bike bai twlang thangkha ta. Ang kebono salainani time kwrwikha. Hwnkhe no o chai rwkha o swngkha ta ang. Hwnkhe borok bo swngkha bo jaga accident wngkha. Hwnkhe o ma MDC o thani. A camp light rok bo wngkha malaiyano. Hwnkhe nini cherai da hwnkhe, ani cherai no. Hwnkhe thanglaikha. Hwnkhe lama to police kasujak, gari bwthakjak. Hwnkhe thanglaikha, last khe ang nugui liya. Bike bai bini bwkha rok khe ang nugui kha. Hwnkhe helmet rok, hwnkhe bongni buprangni rang, bag o rang. Awan chusa tongo, ri kangrwi. Hwnkhe ang khai plastic alada bag o ta. Hwnkhe bisingo mui bukur bag tongo. Aro khe buprangni phone thaisa, bini phone thaisa aro dajak. Abo mankha. Hwnkhe rang khai 110 taka, 100 no kangsa, 10 taka kangsa. Hwnkhe mankhaino, tiyang borok thani to kwrwikha. Hwnkhe mo tang phainani, hwnkhe borok bo tabuk hwnkhe Khowai o. Khowai o hospital o. Hwnkhe aini gari the ambulance phaikha. Hwnkhe oro accident wngna last jotobo hwnkhe i hwnkhe gari bwthak bai kha chwng. Bwthak hwnkhe a maya ta buprangjwk. Hwnkhe chamai tongo, hwnkhe babu tongo. O thwinai ani cherai ni buai tongkha. Hwnkhe last, hwnkhe borok hwnkhe chamai hwnkhe gari gari chamai. Hwnkhe no chamai rikha, hwnkhe Khowai o, hwnkhe ang Khowai se ma thangna rwnai. Hwnkhe Darokano saka, chini Tiprasa ni Daroka. Hwnkhe sir, ang thangwi last khe ma nainai. Hwnkhe sir, chini gari rohornai. Hwnkhe lama public gari khe joto boddo kasulaijak. Ang Khowai o kasujak Belphang o, hwnkhe yang baro o kasujak. Public gari khungsong lai riliya. Hwnkhe thangkha, thangkha thango hospital thangwi doctor bai saikha ang. Hwnkhe doctor ang last naijaknani. Hwnkhe wansa police khe sao, nwng naiwi ba banchino ba. Are ang bekereng phano naijaknani. Hwnkhe Daroka sarikha, "Ei, tumi chup kore thako," hwnkhe police no saka. Hwnkhe thangwi sandari rokno rok chabi twlangwi khulogwi last no ang nai rwkha ta. Hwnkhe nini cherai ni a thwinai ni tini bihik delivery wngo hwnkhe? Tini wngo abo khai. Tini. Aro nang kiphilnai sawan ta. Oh, oh. Hwnkhe ang last nai rwkha. Last hwnkhe thwima jaga sok paikha no ani ang phuru ni bwsa rok swngkha ta, "O yong, gari nongkhor gani." Gari nongkhorwi nwng aphuru babra 6 tarik hwnwi, hwnkhe ang to soi riya. Hwnkhe Daroka saka, hwnkhe nwng teisa thana ma thanai. Hwnkhe tang thana, thana thangnani. Hwnkhe case khaina nang bwla. Case wng khainai, nwng tok thana thangwi soi ma rinai. Taisa ang ano police gari ang Khowai tlang thang jaoka. Tlang aro thangwi yong song tongmaio. Hwnkhe aro dorbar borok no cherai rok ta, aro Belphang ni cherai rok. Norok jodi chwng CCTV lai phaikha hwnkhe norok CCTV camera sak rwio. Hwnkhe tini accident mani nwng CCTV camera khe tamo. Hwnkhe ya Daroka sarikha chini CCTV camera nosto wng thangkha. Hwnkhe chwng buphai kwlang thangnai. Nosto wngkhe bono twi tang phaina ba. Hwnkhe chwng tabuk malti phila CCTV gari. Tabuk norok to dui nang mal anse koi tumi doira laibo. E police o kirijak tong kono sarak liya. Ano 6 tarik de 6 tarik ang soi riliya. Bongkong khanai ma tong tongnai bile. Hingke aphuru khe joto siddhanto borok pailai kha hingka khai ani ayungsa hingko yongsani sarika yong ta khe soi risidi. Khe soi rikha Daroka saka. Hingke nongno thikbo kagos o mung rohornai, chwng bo wngkonai. Hingke photo tongkha nong camera tongkha photo bui tlang hani. Hingke photo rok bui rohor baikha. Hingke kagos o borok tini rikha. Xerox borok miya xerox khai maliya. Tini khe rohorkha. Tini rohorkha, tini bo taisa borok ta khangkha. Hingke aroni phaikhe nogo phaikhe no bihirok pasta horo khe bohok sajagwi chor chor. Hingke ang to samno tolo hoisamani. Hingke asa rokno sai ribaikha ang. Hingke yang dagini yong songno ani bamjwk sabaikha. Norok sai jeba sai khaibai sini. Normal wngda ba sisa da khana nang abo nokni bebosta asano ang bogwi ri hobai. Hingke nang thangkha ta. Last nang nango. Hingke ang saka, abo sabuka, doctor rok sabuka, narokar rok saka. Hingke ang kwrwi phano onyo borok phai last. Cherai khe normal da wngkha? Normal wngkha po, normal wngkha. Chwla da bwrwi? Bwrwi po. Kaham kwrwng no wngkha nang? Do bwrwi phan to chwla phan to tobo. Susto bo beng kha chakha ta. Hingke ang tobo sabuka, ang phaiya sura sungno. Na, na, nwng soi rina nangnai. Nini soi bai tai khe cherai soi rimani wnglak. Tobo nwng buphano miya tini soi, miya soi ri tino, nwng tini bo ma rinai. Hingke abai bagwi ang ma thangjakha ta. Hingke thanano apatot 2 ghonta moton rest wnglangkha. Bong kagoj thik wngsukya. Hingke taisa bong thanani gari hoiteno chwngno chini logi rohorjakha. Hingke aro doctor wngthani darkar wng saikha, hingke chini logini borok bo saka, ek number bono no wngkha khai rohorgani. Hingke asole chwng no mankha. Hingke tangwi rang rok, paper hoina rang, hingke sutili rang, hingke wngkha rugi tisanani bongni borok, aro hoito borok rang sana, abo rang kai phinaikha. 1800 rang kai phikha. Paper paimang bai, sutil paimang bai. Hingke gari bhara khai, aro gari bai kha sar hokap. Hingke aswk khe sok pai lai. Bo sar roho? Ibo chini sar. MDC de? MDC, MDC sar. Che Robindra sar sa. Bo to chini oroni ekdom komla. Hingke Bisur Koto, miyano ang saka, Bisur Koto no kho sahodi. Hingke ang bo Tapos no sai rikha ta. Hingke sar no khe to miyano yong sani song phone khai o miyano. Ei aswk no kok ta.